أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух пайда барра. Вай кхуза догӀуша мел баьккхина болуш болу ког кхаранлерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра, кхаранлерчу къематденахь Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 92-гӀа доӀа ду. ХӀокху доӀанехь пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الجوع، فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة، فإنها بئست البطانة. Я АллахӀ, со ларло хьоьца мацаллах, Дала лардойла вай. فإنه بئس الضجيع боху. И мацалла хьоьца метта йолуш йолу вон хӀума ю-кх и боху. И иштта хӀунда аьлла, шархьехь дуьйцу вай иза. وأعوذ بك من الخيانة, ямартлонах ларло-кх боху цо, فإنها بئست البطانة. Вон го бу-кх иза боху, ямарт нахаца хьуна бина болуш болу го, вон го бу-кх и боху. ХӀинца хӀокху шархьехь, оцу хьадисан шархь деш хӀокху жайна яздинчо боху вайга: اللهم إني أعوذ بك من الجوع аьлча. اللهم бохург, я АллахӀ бохург ду. Я АллахӀ бохург ду. Иза мацаллах ларло ша боху. فيه استعاذة من ألم الجوع. Мацалла лазар ду иза, боккха лазам бу иза, вон хӀума ду иза. Дала лардойла вай мацаллах. وشدة المصابرة. Мусабара собаре хилар ду. Ахьа иза мацаллана сатохаррий, иза мацаллано, иза хьуна хуьлуш долу лазарх сатохарх ларло ша боху цо. ХӀунда? فإن الجوع, и мацалло хӀун до? يضعف القوى, хьан ницкъ гӀелбо-кх цо. ويشوش الدماغ, хьан ойла яр галдо-кх цо боху. فيثير أفكارا رديئة, вон ойланаш дага туьйсу хьуна боху цо, мацалло. Вон ойланаш дага туьйсу хьуна боху. ХӀума лачкъо, кхидерг да. وخيالات فاسدة. Хаялат чу коьрта чу йогӀуш йолу ойланаш ю уьш, харц ойланаш. فيخل بوظائف العبادات. Хьан дан дезаш долуш долу Ӏибадаташ кхочушдан ма-деззара кхочуш ца дойту хьоьга боху оцу мацалло. والمراقبات، ويثير الغضب, оьгӀаз волуш латтаво, оьгӀазло хуьлуьйту хьоьга боху. وسوء الخلق, вон гӀиллакх хуьлуьйту хьоьга боху. То есть и мацалла бахьана долуша хуьлуш долу хӀумаш ду хӀорш дерриге. ХӀун ду иза аьлча, хьан ницкъ гӀелбо цо, хьан ойла ялар, хьан и ойла яр дуй, иза галдоккху цо. Вон ойланаш дага туьйсу хьуна цо. Ӏибадат дан дезаш долу уьш кхочуш ца дойту хьоьга. ОьгӀаз волуш хуьлуьйту хьо даиманна, вон гӀиллакх гулдо цо хьоьгахьа. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, и мацаллах ларвехьа ша аьлла. Дала лардойла вай мацаллах. فإنه بئس الضجيع, аьлча, даджиӀ вахьа вуьйш волуш волу мотт бу, мададжиӀ дийр ду иза. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون боху сурат Сажда чохь. Буьйсанна хьала гӀиттина ламазаш деш берш хьоьсташ бохуш ду иза. تتجافى جنوبهم, джунуб хӀара агӀо ю, и агӀонаш иза меттера хьала гӀиттош, عن المضاجع аьлла-кх цигахь, мададжиӀ, хьан дӀавуьйш волуш волу мотт бу. أي النائم معي في الفراش الواحد бохург ду-кх иза. МададжиӀ хӀунда аьлла, بئس الضجيع хӀунда аьлла, и мацалла хьоьца ма яй иза, хьо дӀавуьйшучун хьоьца дӀаюьйш ю иза. Цундела хьо набарх гал, наб гу йо цо, хьан ойланаш гал йо цо, и меца волуш бахьана, меца хилар бахьана долуш наб ца кхеча ахьа хьо. فلما كان يلازم صاحبه في المضجع, хьоьца и йолуш йолу дера, хьо дӀавуьжучу дӀаюьжуш, хьо хьалагӀаьттича хьалагӀоттуш хьоьца йолу дера, цунах даджиъ аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. بئس бохург, أي لأنه يمنع استراحة البدن. بئس бохург гӀо бохург ду. خير аьлча дика дара, иза بئس шар, гӀо ду. ХӀунда аьлла цунах аьлча, хьан дегӀе са ца докъуьйту дера цо. وخص الضجيع بالجوع, и мацалла хӀокху дӀавуьжуш волу мотт царна хӀунда хьахийна аьлча, لينبه على أن المراد الجوع الذي يلازم الليل والنهار. Тахана маца доьлла кхана вузар дац кхузахь лууш дерг. Ай, денахь, буса хьоьца дӀа ца йолуш йолу, кхеама йоцуш хуьлуш йолу мацалла ю цигахь лууш дерг боху. Маца марханаш кхобуш мацало, диета лелош мацало, гӀелвалархьама мацало, и дац кхузахь дуьйцуш дерг. Хьан я йоцуш хьо мацвалар ду цигахь дуьйцуш дерг. Денахь, буса хьоьца йолуш йолу мацалла ю иза. Къела бахьана долуш. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. وأعوذ بك من الخيانة аьлча, хиянат ямарт хилар ду. وهي مخالفة الحق بنقض العهد في السر боху. Хьакъ бакъо ю, хьо бакъонна дуьхьал валар ду-кх иза, айхьа йина йолуш йолу чӀагӀо къайлаха йохийна, йохайна. وهي, оцу хиянато чулоцу вайна, шина лайна юкъахь йолуш йолу ямартло, АллахӀ Далла хьуна юкъахь йолуш йолу ямартло. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долуш долу декхарш ду-кх вай, аманат делла-кх вайга. Аманат дӀакховдийра ша, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала. Лаьмнашка, стиглашка, латте, хала хилла тӀе ца лецара, и тӀелаьцнарг адам ду. Адамо тӀелецара иза. И аманат кхузахь дерг хӀун ду? التكاليف الشرعية, Дала хьуна тӀедехкина долуш долу декхарш ду. Де аьлларг ду, ма де аьлларг ду. Ахьа и аманат кхочуш ца дар хӀун ду? Цуьнан дуьхьал дерг хӀун ду? Хиянат ю-кх, ямарт хилар ду-кх. Аманатан тешаме хилар дуьхьал дерг ямарт хилар ма дай. Цундела и хиянат бохуш долу дош хӀокху хьадисехь деана долчо, адам вовше юкъахь ямарт хилар чулоцу кхо, Дала лардойла вай. Хьуна Далла юкъахь йолуш йолу, Дала хьоьга цхьа хӀума де аьлла долуш долу хӀума кхочуш ца дарца, хьо ямарт хилар иза чулоцу цо боху. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم, аьлла, وأنتم تعلمون. ХӀай муъмин нах, АллахӀна, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ямарт ма хилалаш боху цо. Ямарт ма хила аьлча, шу ямарт хиларца, шу АллахӀ Делан аманат дохош ма ду шу боху. Вовше ямарт ма хила, АллахӀ Далла ямарт ма хила. فإنها بئس البطانة аьлча, битӀана хьуна гонах олуш ду, паччахьан гонах дӀа болуш болу наха битӀанат олу, масалан. Ша батӀин бохуш, батӀина чухула ю, захир тӀехула ю-кх. Хьуна гуш доцуш долу хӀума ду, къайла долуш долу хӀума ду, цу тӀера хьадаьккхина дош ду хӀара. واستعيرت لمن يخصه الرجل بالاطلاع على باطن أمره. Хьуна гонах дӀа хьан хӀума дойуш болуш болу нах буй, уьш бу цигахь лууш берш боху, فإنها بئس البطانة. Уллерниг ямарт хилча, гуттар хала ма дай иза, гуттар гӀо хуьлу иза. БитӀанат боху, хьуна гонах дӀа болуш болу нах бу-кх цигахь. فلما كانت الخيانة أمرا يبطنه الإنسان ويسره, хьуна ямарт хилар, хьуна, со хьуна ямарт хилла олий ма ца хуьлий адам, къайлаха ша хуьлий ца хуьлуш хуьлу-кх иза. Гучу ца доккху цо, цундела цунах битӀанат аьлла-кх боху-кх. БитӀанат гуш доцуш долу хӀума ду-кх. Хьуна ша хуьлий ца хуьлуш ямарт хилла-кх иза. Делахь со ямарт хилларг минуте бу ахьа, леха там бу ахьа иза. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. ХӀара доцца доӀа ду хӀара. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг. Юха хьаолу вай иза: اللهم إني أعوذ بك من الجوع, мацаллах ларве ахь ша, فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة، فإنها بئست البطانة. ХӀокху тӀехь чекхдели хӀара доӀа. ШолгӀаниг вай доладахь, и дукха деха хир ду. Дала диканца бекхам бойла.